ayaw eh. Nawala na. Ay, golden na. Ay, golden na. Malay na ako eh. Ayaw mo tumawa eh. Natawa, hindi lang nagigip. Laruin mo nga, Lisa. Dali, laruin mo. Dali, laruin mo. Yung tita, tita. Yung tita, yung tita. Red. Ay. Dali tingnan mo. Dali ikaw dyan na. Ayan, oh. Wow. Ay, si Mama yun. Ayan, oh. Ano naman si Mama? Nagpo-post na si Mama eh. Yan, laruin mo, Lisa. Tolo naman lang. May oras naman kaunti lang. Nilalaro lang hikik na hikik. Ano? Kinakausap lang pala ni Lisa. Hindi nilalaro. Kinakausap Ayan, dali. lang. Ganito, sabi nga. Kinakausap lang yan. Ayun. Yan. Hikik na yan, oh. Hindi masyado. Oh.